Республикаса вӧр-ва видзан министерство сетіс Генрих Немчиновлӧн юалӧм вылӧ вочакыв. Казьтыштам, этноблогер Федерация Советын висьталіс Изьва районын пескӧд мытшӧд йылысь. Сылӧн кывъяс серти, делянкасӧ сетӧны сиктысь бокын. Пример пыдди том морт висьталіс 60 арӧса мужичӧй йылысь. 60-летний мужчина идёт, за 7 километров рубит в мороз. И я бы хотел, чтобы этот вопрос тоже поднялся и решился. Но кыдзи висьталіс миянлы Генрих Немчинов, тайӧ примерыс ӧтувтан образ, мый петкӧдлӧ мытшӧдсӧ. Этот мужчина не конкретный человек. Тайӧ абу збыльвывса морт. Ме висьталі сійӧс пример пыдди. Ӧд вӧр билетсӧ вермасны сетны кӧть 40, кӧть 60 арӧса мужичӧйлы. И ставныслы пессӧ колӧ керавны сиктысь бокын, ӧд матысьыс оз сетны. Валентина Матвиенко шуис разьны гӧрӧдсӧ. Сэк кості вӧр-ва видзан министерство юӧртіс, мый Изьваса лесничество могмӧдӧ пескӧн 33 сикт-грезд. Быд во йӧзкӧд кырымалӧны 3000 сёрнитчӧм. Та серти лесничество водзмӧстчысьяс лыдын. А ставнас районын быд во заптӧны матӧ 50 сюрс кубометра пес. Ломтасӧ позьӧ ньӧбны и асшӧр уджалысьяслысь. Сэк кості Печора да Изьва ю дорын пӧрӧдчыны оз позь, а ӧнія делянкаяс зэв нин матынӧсь сикт-грездъяс дорӧ.